Ahora van un rato para acá. Mm. Está bueno. Ujú. Estamos con Flores comiendo chile de ciruela. Me Nomás haces invitó. para que se les salga un grano en la lengua. Ujú. Las personas que saben comer chile. Va. ¿Qué más? ¿Me veo ahí? Ujú. Sí. Con un pedazo de queso. La otra vez no sé qué cosa pusiste en el Face, que estábamos comiendo aquí contigo. Y decía, ay, madre, que me salió un grano en la lengua. ¿Qué dijo? Ujú. Mm.